Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу. Жәабранмза 23, 24 рзы Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол мҩаԥысит. Абар шьҭа хышықәсоуп уи еиҿнакаауеижьҭеи Аԥсны аҵара аминистрра. Уажәазы аӡынтәи ашкол иалахәын Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ашколқәа рырҵаҩцәа. 100-ҩык инарзынаԥшуа, арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рыман аҭагылазаашьа Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аԥышәеимадара. Ҩымш ирылагӡаны, 40 инарзынаԥшуа амастер-классқәа мҩаԥган еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол шымҩаԥысыз, уи иалахәыз арҵаҩцәа иҟарҵаз рхатәы лкаақәа, аурок амҩаԥгараҿы иахьазы ихадоу, иарбан знеишьа ҿыцқәоу ахархәаразы ирыҭатәу ҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит ҳдырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу аҿы. Уажәы ишәсырдыруеит астудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа. Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Вадим-иԥа Ҳаразиа. Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳча ааӡаҩ Кама Ҭамаз-иԥҳа Хьеиԥҳа. Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵара-ааӡара аус аиҳабы, аматематика арҵаҩы Алиона Гиви-иԥҳа Арсалиаԥҳа, Лыхнытәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩы Надар Ақсент-иԥа Ҳагба. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Адамыр Вадим-иԥа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара. Ишысҳәаз еиԥш, ҩымш ирылагӡаны шәара шәраион аҿы имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол. Ари иахьынӡаздыруа раԥхьаӡа акәны шәраион аҿы имҩаԥган, 100-ҩык инарзынаԥшуа уи иалахәын арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи иааидкылан. Ишԥамҩаԥыси иара аус мҩаԥгатә, насгьы шәгәы ишԥаанаго, абас еиԥш иҟоу аусқәа реиҿкаара ҵакыс иамоу иара арҵаратә процесс азгьы? Бзиара шәымаз зегьы, иашоуп, ара ишазгәашәҭаз еиԥш, Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол Аԥсны аҵара аминистр, нас уи иара имҩаԥнагоижьҭеи шьҭа хышықәсоуп, ҳара ҳраион аҟны ахәбатәи жәларбжьаратәи аӡын школ, нас ҳраион аҟны имҩаԥаҳгеит. Нас раԥхьаҟатәи ршьаҿақәа рҟны раион-раион цыԥхьаӡа убри аус иацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы ҳа ҳраион аганахьала иаҳҳәозар, ишазгәашәҭаз еиԥш, 100-ҩык арҵаҩцәа инарзынаԥшуа иалахәын ари ашкол. Уи Урыстәыла аҟынтәи иреиҳаӡоу арҵаҩцәа, аԥышәа змоу, дара рҟны, нас иреиҳау аҳаҭыртә бӷьыцқәа занашьақәо, убарҭ роуп еиҳараӡак ҳа ҳҟны иааны аԥсуаа ҳарҵаҩцәа, нас урысшәала иҳәозар, амастер-класс ҳасабла аҟазара, зҟазара ахьаадырԥшуаз. Ари ас иҟоу аус амҩаԥгара сара сганахьала даара сақәшаҳаҭуп, сагьахаҵгылоит, избан акәзар, ҳара ҳаҩныҵҟа иҳамоуп арҵаҩцәа бзиақәа, еснагь нас ашықәс ахи аҵыхәеи иалагӡаны, ҳарҭ ҳаҩныҵҟагьы иҳамоуп аԥышәа аимадара. Аха егьи аҳәынҭқарра рҟынтәи иааны, дара рҟны ишымҩаԥысуа аурокқәа, дара ишрабжьарго, ахәыҷқәа рҟынӡа аинформациа шнарго анудырбалак, нас уара утәи дара рҟынтәигьы нас алкаақәак ҟаҵаны, иара аурокқәа рҟныгьы ахархәара еиҳагьы имариахоит, ахархәара бзиа аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи амҩаԥысшьагьы нас ҩымш иалагӡаны даара ибзиоуп ҳәа азгәасҭар сҭахуп, арҵаҩцәа даара ибзианы рхы аадырԥшит, ибзианыгьы рҽаладырхәит. Насгьы изгәасҭар исҭаху, иара аурокқәа зҟны имҩаԥыргоз, иара аԥсуаа ҳхәыҷқәа рҟноуп. Аԥсуаа рхәыҷқәеи дареи иаақәаз аспециалистцәеи аимадара зынӡа ирымаӡамызт, нас иааҩналаны аурок амҩаԥгашьа аформа дырбеит ҳарҵаҩцәа. Изгәасҭар сҭахуп, ҳхәыҷқәагьы нас ибзианы рхы аадырԥшит убри аус аҟны, аӡәы иашьҭахь ишымгылоз агәра ҳдыргеит, иара арҵаҩцәагьы нас сгәы иаанагоит, ирбаз, ираҳаз аҟынтәи ҳаԥыхьаҟа, нас дара рхалагьы школ цыԥхьаӡа имҩаԥыргоит убас еиԥш иҟоу аҟазарақәа. Иарбан маҭәарқәа еиҳараӡакгьы уажәазы мастер-классқәа имҩаԥгаз? Уажәы хә-маҭәарк аалахәын, уи афизика, аматематика, аинформатика, аҭоурых, иара убас англыз бызшәа. Изгәасҭар сҭахуп, англыз бызшәа, нас, еиҳараӡак аҟазара аазырԥшыз иара ҳарҭ аԥсуа, Аԥсны ҳарҵаҩцәа роуп. Аԥсны иҳамоу даара нас унеишь-уааишь ҳәа пату зқәу, аҳаҭыр бӷьыцқәа зухьоу, иара убасгьы зхатә методика ҿыцқәа аԥызҵахьоу убарҭ аспециалистцәа роуп. Нас избан ақәыӷәӷәара ари амаҭәарқәа рышҟа изыҟаҳҵаз? Иахьа изгәаҳҭарц ҳалшоит, уи Гәдоуҭа араион амацара акәӡам, иара Аԥсны ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо, афизикеи, нас аматематикеи, иара убасгьы аинформатика ҳаамҭа иашьашәаларатәы имҩаԥызго арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Ахәыҷқәа ракәзаргьы, нас 11-тәи акласс иалганы ицо маҷуп, иара убри ахырхарҭа ашҟа арҵаҩратә занааҭ алхны, нас ашколқәа рышҟа игьежьырц азыҳәан. Убри азын арҭ амаҭәарқәа еиҳараӡак ақәыӷәӷәара заҳҭаз, ирбарц, ираҳарц, дара ахәыҷқәагьы еилыркаарц, иара убри амаҭәар ахырхарҭала ицар, еиҳагьы аинтерес шаиоу, даргьы егьырҭ жәларбжьаратәи аконференциақәа рҟны рхы аладырхәыр шыҟало, аинтерес ркырц азыҳәан, аинтерес нас ишьҭыркаарц азыҳәан ауп еиҳараӡак изымҩаԥаҳго. Уажәшьҭа сиасырц сҭахуп иалахәыз арҵаҩцәа рышҟа. Нодар Аксент-иԥа, шәара аҭоурых арҵаҩы, нас шәалахәын абри Аӡынтәи ашкол, шәхатәы лкаақәас иҟашәҵеи, насгьы абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа шәышԥарзыҟоу, шәышԥарыхәаԥшуеи? Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, ас еиԥш иҟоу аиқәшәара арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа рзыҳәан кыр зҵазкуа усуп. Иара ԥышәа змоугьы, нас иқәыԥшны инеиз ашкол аҿы имҩахыҵыз рзы. Лыхнытәи абжьаратәи ашкол аҟынтәи ҩыџьа арҵаҩцәа ҳалахәын, сҩызагьы Арнольд Дырмышьхан-иԥа. Абарҭ раԥхьа иргыланы ҳанахәаԥшуа, арҵаҩцәа еиҳараӡак аҭоурых иазҭиуа, иаҳбеи, ҳаинтерес ирки, иаҳа ҳазхәаԥши, иҵуҵааша, иугаша ҳәа абас ҳахәаԥшуан абарҭ амастер-классқәа анымҩаԥыргоз. Уаҟа 10-тәи акласс аҿы, 11-тәи акласс аҿы, нас атемақәагьы даара интерес змаз, иахьатәи аамҭа иаҵанакуаз ала иаарԥшын. Уи нас иашоуп, уаҟа ицәыргаз атемақәа азеиԥш ҭоурых аҟынтәи акәын, Урыстәылатәи аҭоурых, аха иара азнеишьа шыҟоу, арбашьа шыҟоу, ахәыҷқәа рызнагашьа акык-ҩбак ҳа ҳзыҳәаны интерес змаз акәны исыԥхьаӡоит. Еиҳараӡак исгәаԥхаз убраҟа, иаҳҳәап, ахәыҷы интерес иркра, абри акласс аҿы ҩыџьа-хҩык, ԥшьҩык-хәҩык алкааны ҳанрызҵаауа, ыҟами, ҳаи, иҽазыҟаҵо ҳәа, лара лызнеишьа убыс иҟан. Убырҭ абра ԥыхьа ишырҳәаз еиԥш, сеиҳабы ишиҳәаз еиԥш, арҭ ахәыҷқәа дареи аимадара рымаӡамызт. Аха лара убыс еиԥш аурок далагеит, ари ԥсихологиак иаҵанакуазар, ԥышәарак дук иаҵанакуазар акәхап, ахәыҷқәа рнапаҿы иалгеит. Зҵаарақәак акык-ҩбак анрыҭан, ахәыҷы-хәыҷла дырҿаччо, акык-ҩбак азҵаарақәа аҭакқәа ҟарҵо, ус хәыҷы-хәыҷла, нас лара лтәашҟа, аҭоурых азҳәашаз ашҟа атемахь диасит. Уи акы, ҩба, иара иарбаз атема, уи нас аурыс ҭоурых аҿы акыр зҵазкуаз атема ду акәын, урысшәала исҳәоит, Ледовое побоище ҳәа, абас еиԥш ыҟоуп, Александр Невски ҳәа изышьҭоу, еицырдыруа, аҭоурых аҿы акраанызкыло, убри иҭоурых убраҟа даҽакала иаадырԥшит, уаҟа ҩганкыла иахәаԥшит. Убригьы интерес аман сахьахәаԥшуаз. Абас еиԥш иҟаз афырхаҵа, аурыс ҭоурых азыҳәаны, ахақәиҭра азыҳәаны иқәԥаз, анаҩсан иара иҵыхәтәа ҭоурых шыҟалазгьы. Нас иара уаҟа ахәыҷқәа идырбан, иарбан ҭагылазаашьа усҟантәи аан иҟаз аҭоурых, Урыстәыла дуӡӡа ҩ-мцакы рыбжьагылан. Ишԥаидырбан? Уи нас икыдырԥхалан идырбан, нас ари ҳаамҭазтәи ахархәагақәа, аиеи, ахархәагақәа рыла уаҟа нас иарбан дара рҭагылазаашьа зеиԥшроу, иршәу, рыҟәну, рабџьару зеиԥшроу, иара раӷацәа шыҟоу, шеиқәшәоу, егьи убас еиԥш хыԥхьаӡарала уҳәа, акык-ҩбак, уи нас иашоуп, уаҟа иаарган киносахьақәа, еицырдыруа аамҭала Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡагьы иҭыхыз аҭоурыхқәа ҳәон, нас иарагьы аҭоурых аҟынтәи ацыԥҵәахақәа алкааны, апоезиа аҟынтәи иалкааз иара иазку, абас еиԥш еиқәыршәаны, зҵаарақәа рыҭо, ахәыҷқәа арԥхьо, убас еиԥш иҟаҵан. Сгәанала, нас сахахәаԥшуа ишызбаз ала, абри иара аметод шыҟаз, азнеишьа, уа алитература, уа аҭоурых, уа азеиԥшдырра, нас убырҭ еидҳәаланы, алкаақәак ҟасҵеит, схы иасырхәаратә иҟоуп. Сымацара акәым, уи иалахәыз зегьы ирбоит, уи зҵаарак. Егьыс, нас, аҭоурых аҿы иҵегьы еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ирылацәажәон, уа 19-тәи ашәышықәсазы иалацәажәеит, егьи ҳара ҳҭоурыхгьы иалацәажәеит, иаҳҳәап, убыс еиԥш хәмаррак ҳасабла ахәыҷқәа дырҿыхарц азыҳәан, ҳара иҟаҳамҵо, абас акарточкақәа хәыҷы-хәыҷла аклассқәа рҿы инраҳҭоит, иалацәажәоит. Лара убыс лҳәеит, убра иазгәасҭаз акы. Ҳара уи заҳҭо еиҳараӡак хәыҷык рысхала снапы ҩаханы аурок зҳәар сҭахым, иҳарцәажәар анаҳҭаху ыҟами, лҳәан, ҳашҟа дааҳәын, ус лҳәоит, дыԥсызгоз. Ааи, ҳҳәеит, нас ус анакәха, лҳәеит, уи аамҭа шцо шәымдыруеи, убри азыҳәан шәызҵаарақәагьы шықәшәыргыло шәазхәыцноуми ишрышәҭо, лҳәан, абри зыҟаҳҵо убри азоуп, лҳәеит. Убра ианнеилакгьы, дара рдунеихәаԥшрашьа, убри ртема шеилыркааз иаазыркьаҿны аиҭаҳәара. Нас ҳарҭгьы аҭоурыхҭҵаацәасоуп ҳшыҟоу, алкаа ҟаҳамҵар ҟалаӡом, аихшьала ҟаҳамҵар ҟалаӡом, дусызалагьы маҭәар зҭиуа аматематикаҿ ус иҟоуп, алитератураҿ ус иҟоуп, аха аҭоурых аҿы хаҭала арызхқәа угәалашәарц азыҳәан, иара ахҭыс угәалашәарц азыҳәан азҵаарақәа ҟоумҵар, ус аихшьала узыҟаҵаӡом. Убырҭ моментқәа Шәеилыскааит, нас уи аурок амҩаԥысшьа иҵегь иацаҳҵоит, уажәы Алиона Гиви-иԥҳа иацылҵарц сҭахуп, нас хаҭала шәа шәзыҳәан ихаданы иалышәкааи, иаҳҳәап, шәара ишымҩаԥыжәгозеи, дара еиԥшымзаарас ирымаз убра? Сара исҳәар сҭахуп, гәахәарала исыдыскылеит иаҳдырбаз асеминарқәа рҿы иҟаз аметод, арбашьа, аҵаҩы иҿы азнагашьа. Иаҳдыруеит ҳарҭ аҳасабтәқәа, ҳара иҳамоу, ҳхы иаҳархәо аҳасабтәқәа, дара иаҳдырбеит ажәытә ҳасабтәқәа, агеометриатә ҳасабтәқәа, даҽакала иаҳа ирмарианы арызнагашьа. Уи ҳарҭ, схы иасырхәоит иахьатәи амш сҳәар, шәызжьар ҟалап. Лара иҿыцыз аметодқәа ҳлырбеит, ҳарҭ усҟак техникала ҳаиқәшәаӡам. Рызегьы идҳарбаразы апроекторла, иуҳәар убас. Ҳаклассқәа еиқәшәаӡам, аха ҳарҭ излаҳалшо ала идҳарбоит, ҳахәыҷқәа идҳарҵоит, идҳарбоит. Дара иаҳдырбеит убас аҳасабтәқәа, ажәытә ҳасабтәқәа, ирмарианы ахәыҷқәа рызнагашьа. Уи аҩыза ҳарҭ ҳхы иаҳмырхәаӡацызт. Аха убажәы иҟалаз асеминар аамышьҭахь, сара сгәаанагарала, сара схы иасырхәоит, иара иаҳҳәап, абри теорема Пифагора ҳәа иҟоу аҳасабтәқәа ирмарианы, даҽакала иаҳдырбеит. Убри схы иархәаны сыхәыҷқәа ажәбатәи акласс аҿы идсырбар сҭахуп. Саҭашәымҵан, аха иахьа арҵаҩы азин имаӡам, иаҳҳәап, ишьақәгылоу ԥҟарақәак днархысны ихатәы методқәак ралагалара, иаҳҳәап, уи ишьақәырӷәӷәо ԥҟара анаҩсангьы арҵаҩы ихала џьарак ԥшааны ахархәара аурок аҿы ус еиԥш Ахархәара аурок аҿы иҟалоит, аха абри ашәҟәы иану, иара аметод, аметодика ҳарҭоит, ашәҟәы иануп аԥҟара, уи аԥҟара ҳацныҟәалароуп. Уигьы ахыԥашьа усгьы иаҳҳәароуп ианамуа, даҽакала ирмарианыгьы ираҳҳәароуп. Ари ашкол рхы аладырхәит ааӡаҩцәагьы, ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа. Зегь раԥхьаӡагьы нас шәаргьы алкаақәас иҟашәҵаз шәҳәарц сҭахуп, насгьы ҿыц знеишьақәас ишәдырбеи, иаҳҳәап, дара. Сынтәа сара раԥхьаӡа акәны схы аласырхәит уи асеминар, даараӡа гәахәарыла исыдыскылт, иҟан ҩыџьа аспикерцәа, Светлана Тулайкина, Анна Николаева. Урҭ абри убас ирмарианы ҳара иҳазнеит, хымԥада уи анаҩс ахәыҷқәа рызнагашьа саргьы сақәшәоит. Иҟоуп зынӡа сара сзы иҿыцу ахәмаррақәа иаҳдырбаз, аусураҿы ухы иаурхәаша. Иҟоуп нас ҳара, нас аӡаҩцәа, ус уажәы ашкол аҿы еиԥш абри ашәҟәы ишану, ус ҳара ҳақәныҟәаӡом, ҳара иаҳа ҳхы ҳақәиҭуп, уи аганахьала ахәыҷқәа ирзыманшәало, иаҳа ирызгәынкыло ҳашьҭоуп, арҭ хәыҷқәоуп, нас хәмаррала урзымнеир, иаҳа ирцәыуадаҩуп агәынкылара. ашьыжьтәи агьежь, уи сара сусураҿы нас саргьы шьҭа схы исырхәо салагеит, уи азыҟаҵара иахәҭакӡам, уи абри аӡаҩи ахәыҷи реиҿцәажәара, ашьыжьтәи ацәаныррақәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра иазкуп, аха убри иҿыцны иалазгалеит са сзы ицәажәо акьанџьа. Уи ахәыҷы идисциплинаҿы ари ҳа ҳзышьцыло акәым, уажәы ари дцәажәоит, ани дцәажәоит. Хәмарраҵас ахәыҷқәа иаарылсуеит, азҵаара аҭак ҟаҵо, хаҭала зегьы алахәуп. Уи даараӡа иманшәалоуп сара сзы. Агәыԥ аҿы шаҟаҩ шәымада шәара? Агәыԥ аҿы 20-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, нас уи нас аус, аха иҟоуп иахьеиҳау, иахьеиҵоу агәыԥқәа, нас сара сгәыԥ аҿы ус иҟоуп. Даара иҿыцу ахәмаррақәа сара схазы иалыскааз, сара сааит ахәыҷ баҳчахь, дара аус адырулоит, убри ахәыҷы данаалак, уа ифотосахьа кыдуп, убри иаирбоит, ма ԥштәыла, ма маркерла, иара ишизгьамо, убри ахәыҷы ҳшизыԥшу, абри ахәыҷ баҳчаҿы иара хаҭала ҳшизнеиуа, убри аметодикагьы цәгьала исгәаԥхеит. Нас иҟан убри азы ахәмарра дәыкрын. Ахәыҷқәа хаҭала зҵаара руҭоит. Уара иугәаԥхо, бзиа иубо, мамзаргьы угәалаҟазаарак азыжьуа, бзиа иубо амультфильм аҟынтәи абас ахаҿқәа аадырбо, уигьы сгәы иаанагоит, ахәыҷы нас игәы иахәоит убас ҳаиҿцәажәар, иахьа иҩныҵҟатәи адунеи еилаҳкаарц азы. Убри азы ахәмаррақәа амҩаԥгара маншәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ицәажәо аҭӡы, уи уажәы адунеи зегьы иалацәажәоит. Уигьы елементқәа ҳхы иаҳархәоит ҳара, иаҳҳәап, амзар, уи есымша аҭӡы икыдуп, уи ахәыҷқәа ашықәс аамҭақәа днарҵоит, амзақәа днарҵоит, амчыбжь амшқәа ҳалацәажәоит, рымшира уа иазгәаҳҭоит, ианыҟоу амшқәа, нас уи гәыхыҭхыҭла иазыԥшуп дара. Ныҳәак мҩаԥаҳгома зегьы амзар, даара исгәаԥхоит сара, уи шьҭа шықәсык инареиҳаны сара схы иасырхәоит сусураҿы. Нас уажәы иҿыцны иалазгалеит ахәыҷқәеи сареи аԥсшәа злеибаҳҳәо асахьа. Уи нас еиуеиԥшым асахьақәа ма ҳнапы еинаҳхьоит, ма аӡә дааины сгәыдикылоит, ма музыкала, абас. Дасу иара иалихуеит. Иара иалихуа, убри иара игәы иаҭаху ала убас аԥсшәа еибаҳҳәоит, уи даараӡа ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылоит. Нас уажәтәи ахәыҷқәа хәыҷык ҽакала иҟоуп. Аиҳабыратәи агәыԥ аума? Мап, абжьаратәи агәыԥ аҿы аус зуеит, аха хәыҷык ажәытә аметодика рыдыркылаӡом. Дара иудырбоит ишырҿыцтәу, ахәмарра ҿыцқәа рҭахуп, есымша уара иулшан урыцыхәмар, ргәахәарыла ирыдыркылоит. Шәеилкаауп, уи иҵегь иацаҳҵоит. Нас иааидкыланы араион аҿы заҟа школ шәымои, насгьы ара, нас, арҵаҩы илҳәеит, нас, ҳхы иаҳархәартә еиԥш иҳагу ыҟоуп ҳәа, изеиԥшроу иахьа араион аҿы иҟоу ашколқәа рҭагылазаашьа шәзааҭгыларц сҭахуп. Иахьа Гәдоуҭа араион аҟны иҳамоуп 29 школ, иара убарҭгьы инрымаданы ф-хәыҷбаҳчак, насгьы иара ахәыҷқәа рҿы хазы иҟарҵо ахәыҷтәы спорт школа, ихықәкыла, нас, ашкол аамышьҭахь ахәыҷқәа џьара рнапы зларкыша асахьаҭыхроума, мамзаргьы атеатралтә ықәгыларақәа ахьыҟарҵо, нас центр внешкольного воспитания ҳәа ҳашьҭоуп, убрагьы нас иҳамоуп хазы ахырхарҭа. Иааидкыланы ҳалацәажәозар иахьа ҳашколқәа рҭагылазаашьа, нас хар амаӡам ҳәа азыҳәаратәы ҳаҟоуп, избан акәзар, излауала иара аҳәынҭқарра амчлоума, мамзаргьы аинвестпрограммақәа рылоума, имаҷымкәа ашколқәа еиҭашьақәыргылоуп. Иҟоуп аиеи апроблемақәа еиуеиԥшым, уи нас афымца ганахьала аума, мамзаргьы иара ашкол аҩныҵҟа нас ахаҭабзиара аума, урҭ зегьы нас хәыҷы-хәыҷла иҟаҵатәу азҵаарақәа иӡбатәуқәа роуп, иаразнакгьы иаахтныгьы аҳәынҭқаррагьы алшара амаӡам, иара егьи инвестпрограмма ҟаларгьы уа ҳарџь даара ирацәаны иаҭахуп. Абра ишазгәарҭаз еиԥш, саргьы сақәшаҳаҭуп, иахьа ҳаамҭа иашьашәаларатәы аурок анымҩаԥиго арҵаҩы ахәыҷқәа еиҳагьы лабҿабатә ахархәагақәа еиҳагьы пату ақәырҵоит, еиҳагьы азнеишьақәа арҭоит. Уи уажәтәила иахьа ҳаамҭа иашьашәаларатәы, нас, ашколқәак ҳамазаргьы, зегьы дара ишақәнаго еиԥш еиқәыршәангьы иҳамаӡам. Уи хәыҷы-хәыҷла, нас, уи азҵаарагьы ҳаӡбоит. Макьана азыҳәан, нас, иара аҵара аминистргьы ҵыԥх иҳацхрааны, школ цыԥхьаӡа, ақыҭа школқәагьы намаданы, апроектор, нас, ашколқәа ирыман. Иара убри адагьы, нас, рхы иадырхәо акомпиутерқәа. Шьаҿа-шьаҿала иара убасгьы аартра ҳаҿуп, акомпиутертә классқәа уажә иаҳҳәап, иара Ҟәланырхәа ақыҭаҿы иааҳарҭхьеит, Џьырхәа иаатраны иаауп, Дәырԥшь ашкол аҿгьы нас иаԥшьганы иҟоуп уи аус. Ари аус аҟны нас ацхыраара зегьы ҳарҭоит. Уи иара аҳәынҭқарра адагьы, иара Гәдоуҭа иқәынхо напала, нас зхатә ҳарџьла џьара капеиқәак зырҳо, уҳәозар, апредпринимательцәа, иара убасгьы абизнес напы алаку ауаа. Урҭгьы даара ацхыраара бзианы иҳарҭоит иара ашкол цыԥхьаӡа. Нас аӡбара ҳаҿуп уи азҵаара, аха ишазгәасҭаз еиԥш, ари зҽнактәи аусӡам, ари хәыҷы-хәыҷла акомплексны азнеира аҭахуп. Хаҭалагьы иаҳҳәозар, нас уажәы быжь школк, иара Лыхны ашкол надкыланыгьы, нас абри аинтерактив хархәага змоу акласс ӷәқәагьы, нас ашкол цыԥхьаӡа ирыҭоуп. Уи абыржәы иахьатәи ҳаамҭа иашьашәаларатәы арҵаҩцәа, иаҳҳәап, иаарту аурок џьа имҩаԥигар иҭахызар, хаз-хазы ауадақәа алхны ирымоуп школ цыԥхьаӡа, арҵаҩы дыҩналаны иаарту аурок мҩаԥигарц азыҳәан. Ахәыҷбаҳчақәа ртәы ҳалацәажәозар, нас ф-хәыҷбаҳчак ҳамоуп, уи уажәы урҭгьы рҭагылазаашьа нас ибзиоуп ҳәа заҳҳәар ҟалоит, иара Аԥсны, нас, аҵара аминистрра рганахьала еиуеиԥшым аметодикақәагьы ҳадыркылоит, абыржәы, нас, ахәыҷбаҳча, аԥшьбатәи ахәыҷбаҳчаҿы, нас, апробациа ҳасабла ҳаҿуп, аметодика ҿыц, уи еиҳагьы, нас, абри ахәыҷқәа дара хәмарратә формак аҭаны, хәмарра формала ишьақәыргыланы иҟоу ахархәагақәа роуп. Еиҳа-еиҳа, нас, алагалара ҳаҿуп аҿыцқәа, уи ҳаамҭа иашьашәаларатәы иҟақәоу. Ишәызхома дара ахәыҷбаҳчақәа, араион дуӡӡаҿы ф-хәыҷбаҳчак? Уи даара ауадаҩра зцу зҵаароуп, аиашаны иаҳҳәозар, хымԥада ахәыҷбаҳчақәа ҳазхаӡом. Иахьа ҳҭагылазаашьа зыҟоу ҳраион аҟны даҽа хәыҷбаҳчак ҳамазаргьы иҳарҭәратәы алшара ҳамоуп. Избан акәзар, иара списокла иаҳгозар, 250-ҩык ахәыҷқәа иахьа зықәра иаҵанакуа ахәыҷбаҳча ашҟа ицаратәы аҭагылазаашьа рымоуп. Аха ахәыҷбаҳчақәа азымхара иахырҟьаны, макьана нас хәыҷбаҳчада иаанхоит, уи нас иуни анҵәанӡа, иуни азыҳәан нас егьи аҵара шықәса аналаго, уа нас ахәыҷқәа гәыԥқәа оужьны аҿыцқәа, аҿыц ҳадҳкылоит ахәыҷқәа. Убри азыҳәан уи хәыҷык ауадаҩрақәагьы ацуп, аха ара уи иаанагаӡом ахәыҷбаҳчақәа маҷуп ҳәа, гәыԥ цыԥхьаӡа 30-ҩык, 40-ҩык ахәыҷқәа ҳадҳкыло ҳәа. Иҟоуп иара анорма, анорма ишаҳәо еиԥш, 20 инаркны 25-ҩык рҟынӡа, нас знык-ҩыџьара ҳахахысқәак ыҟоуп, 27, 28-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәа агәыԥ аҿы иҳадҳкылаӡом. Избан акәзаргьы, нас, рыхаҭала сызнеишьагьы шәасҳәоит, ҳаилкаара, нас, ахьынӡаҟоу, иаҳҳәап, аҭаацәа рганахьала атәы иаҳҳәозар, ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷы даанрыжьит, крифеит, дыцәеит, дааԥшит, нас аҩныҟа даҳгеит ҳәа шьоукы агәаанагара змоу ыҟоуп, аха хымԥада уи иашаӡам. Ахәыҷбаҳча ари ааӡагатә, ҵаратә процесс ахьымҩаԥысуа, иара убри адагьы ашкол ашҟа даннеи, ушьҭа иара, иаҳҳәап, ихәыцшьа, ицәажәашьа, мамзаргьы агәынкылара, абри зегьы, нас, алахҿыхра азҭо ахәыҷы иԥсҭазаараҟны ахәыҷбаҳчоуп. Уи иаԥҵоуп имаҷымкәа аметодикақәа, урҭ аметодикақәагьы, нас, рхы иархәаны, иахьа ашкол аҟны ахәыҷы даннеиуа, шьҭа далашьцыланы, дахьнеиуа, аҵара ашҟа дышнеиуа атәы еилыркааны, убри амышьҭахьоуп, нас, ахәыҷбаҳча ахәыҷы даноунажьуа. Убри азыҳәан, нас, иаҳҳәап, иахьа 50-ҩык ахәыҷқәа ҳадкыланы, аригьы класск иаҩызахоит, ааӡаҩы лара ишылҭаху еиԥш, уа ус лзоуаӡом, уи, нас, шьҭа ишԥаҳҳәари, ахәыҷқәа рыԥхьакырҭа ҳҳәап, мамзаргьы рыцәарҭа ҳҳәап, убри, нас, убрахь ахы ҳархар ҳҭахӡам. Иара шахәнаго еиԥш, ишахәҭоу еиԥш аус аутәуп. Кама Ҭамаз-иԥҳа иацышәҵарц сҭахуп, нас, ахәыҷбаҳча, ари нас ашкол дазыҟаҳҵоит ахәыҷы, уи ауп иаанаго, шәгәы ишԥаанаго, иахьазы ашкол ахь ицо ахәыҷы дабанӡазыҟаҵо, дабанӡазыхиоу ашкол ахь инеира? Нас уажә сара аиҳабыратә гәыԥ аҿы аус зуӡом, аха нас ахәыҷқәа сахьрыхәаԥшуа, Проблемас иҳамоу убриоуп, абри ахәыҷқәа аиҳабыратә гәыԥ аҿы ицо 5 шықәса инаркны фбанӡоуп. Даара ибзиан абри ахәыҷбаҳчаҿы иҟазар, ахәыҷқәа ашкол ахь азыҟаҵара гәыԥ. Аурысцәа рҿы иҟоуп, подготовительная к школе группа ҳәа изҳәозар, избанзар, 6 шықәса ахәыҷы дшәит ҳәа сара сгәы иаанагаӡом ашкол ахь дцартә еиԥш. Уи ган рацәала уахәаԥшыргьы иашаӡам, ашколқәа рҿы зехьынџьарагьы иҟаӡам ахәыҷы дахьушьҭыша. Азыҟаҵаратә классқәа. Иҟаӡам, убри аҭаацәа рзгьы хәыҷык ипроблемоушәа сгәы иабоит. Егьыс ахәыҷы актәи акласс зықәра аҵанакуа, аԥхьаӡашьа идыруеит, атәашьа идыруеит, рнацәкьарақәа аус адулоуп, рхымҩаԥгашьа аус адулоуп, рыхшыҩ ҿиоуп, абызшәа иахьынӡауа аус адаҳулоит ҳара, уи нас сара. Маҷк убри азҵаара инақәырӷәӷәаны ибҳәарц сҭахуп, абызшәа нас уиаҟара инарҭбаан салацәажәар сҭахӡамызт, аха уи зегьы ҳзеицырзеиԥшу проблемахеит иахьа ахәыҷқәа рхатәы бызшәа ахьырзымдыруа. Аха абас аметодика ҿыцқәа ҳхы иаархәо, ирзымбатәбарахартә хәмаррақәа рхәыцны, рбызшәа гәыбылра шԥарымкри ахәыҷқәа? Иртәаны иамуӡеит, шьҭа ирхәмаруа ҳалагар, рхалатә усурақәа алаҳҵар, убыс хәыҷык хәыҷқәа ҳрыцныҟәаны иаҳмыԥсахыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иаҳҳәап, бара бгәыԥ аҿы иахьа, нас, 20-ҩык тәоуп бҳәеит, убарҭ рҟынтәи абызшәа бзианы издыруа, изаҳауа заҟаҩы ыҟада? Ишәасҳәоит, иҟоуп ахәыҷқәа ибзиаӡаны еилызкаауа. Ирауҳәоит, аха аҭак зегьы урысшәала иурҭоит. Уи абызшәа идыруеит ҳәа ҳазҳәаӡом. Ицәажәо ҳәа исымоу агәыԥ аҿы зхатәы бызшәала инарҭбааны ихәыцуа хҩык ахәыҷқәа. Даараӡа имаҷуп. Еилкаау усуп, уи зехьынџьара иҟоуп ус еиԥш аҭагылазаашьа, шәара шәҿы мацара акәӡам, аха абри аҭагылазаашьа алҵразы шәара мҩақәас ишәбо, иаҳҳәап, аҭаацәараҿы иамуӡеит, ахәыҷы бызшәа изымҵаӡеит, ахәыҷбаҳча ушьҭа иҟанаҵар акәын. Нас убри ауми ҳазҿу абыржәы, абри аспикерцәа иаҳзааз зегьы, нас абри рметодика аус аухьеит, ари нас ишәырыхәмар рҳәеит, ахархәагақәа шәхы иашәырхә сахьала мацара, лабҿабатә хархәагақәа мацара рыла, шәара аӡаҩцәа зынӡа урысшәак рамҳәаӡакәа, убас ианаму ухы рҵысны, ианаму напыла ирбаны, убас ахәыҷы еиликаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟауҵароуп. Знык аурысшәа уҳәозшәа анибалак ахәыҷы, нас иара еиликаауеит, саргьы урысшәала сцәажәар, ларгьы дышԥасмацәажәари ҳәа. Убри аҭагылазаашьа иҭатәуп ахәыҷы, сара убыс сгәы иаанагоит, имҳәартә ада ԥсыхәа имоу, аӡаҩ лганахьала уаҳа урысшәак имаҳар, уи нас аҭаацәа рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Арҵаҩцәа шәахь сиасуеит, нас ҳаамҭазы итрадициатәу арҵаратә процессуп, хымԥада шәхы иашәырхәо, жәаҳәарада ҿыцла агалақәагьы шәыԥшаауеит, еснагь иахьа ҳааҟәымҵӡакәа иаҳҳәоит, аинформациатә технологиақәа ираамҭоуп, убри ахархәара аҭахуп, ахәыҷқәа иаҳа аинтерес аркыртә еиԥш ҳәа. Насгьы исҳәарц исҭаху, абри аматематика, афизика, ахимиа, ари даараӡа ҳаамҭазы иаҭаху маҭәарқәоуп, аха ара ишышәҳәаз еиԥш уи ахырхарҭала ицогьы маҷуп, аха иаҳҳәап, аекономикатә факультет иҭалозар уажә, иаҳҳәап, аматематика ада ԥсыхәа рымаӡам уаҟагьы. Ишԥамҩаԥысуеи ҳаурокқәа? Ахәыҷқәа аинтерес ҭшәыркырц азыҳәан иҟашәҵо, иаҳҳәап, иара аҭоурых амаҭәаргьы, азиндырҩ изанааҭ алазхуа уи зегьы ирҭахуп хымԥада. Иалшома, иаҳҳәап, иахьатәи ашкол ахәыҷы дазыҟамҵаӡакәа иреиҳау аҵареиурҭа аҭалара? Шәара шәазааҭгыларц сҭахуп, иаҳа интересс ирымои ахәыҷқәа аурок амҩаԥгараҿы? Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит ҳҳәоит, аха раԥхьа иргыланы ашкол, абра ишәҳәон, ахәыҷбаҳча аҭагылазаашьақәа шыҟоу. Нас шәа шәазхәыц, хҩык-ԥшьҩык иахьа ԥсышәала имхәыцуазар, ԥсуаҵас дымхәыцуазар, ахәыҷы дымцәажәозар, ашкол аҿы даннеиуа, амаҭәарқәа аниҵо, абжьаратәи акласс аҿы даннеиуа, идунеихәыцра шԥаҟоу? Ҳазхәыцып раԥхьагыла. Ҳарҭ апатриот ааӡара ҳамҳәои, ҳаԥсуаауп, аԥсуа қыҭа, аԥсуа школқәа, иара егьыс ақалақьқәа, иҳамбои, ҳамнеиуеи? Излацәажәо бызшәа урысшәоуп. Уи акы. Аинформациатә технологиақәа иҟоу, иара планшетқәа роума, акомпиутерқәа роума, иахьа иркуп, рызегьы ахәыҷы актәи класс днеины инаркны ателефонқәа рџьыба иҭоуп. Ҳалагеит убыс ашкол аҩныҵҟаҿы, ашкол апроцесс ахьынӡацо ирымкратәы. Знык-ҩынтә ҳақәыӷәӷәеит аҵаҩцәа, ҳҳәеит, нас дара анацәа аҭаҳцәа рыла ҳаицәажәоит, аха иахьцалакгьы есыҽны уаҿызароуп, ицәгьоуп уи. Ахәыҷы чымазара еиԥш убыс иркуп ателефонқәа. Иара ахәыҷы уимыхәаԥшыргьы, иубоит иара. Ихшыҩ зегь уахь иҟоуп, ус убриоуп. Ихшыҩ ахьыҟоу убоит. Иара бзиоуп ахархәара ҳәа. Иашоуп, ҳәарада, уа иумбо ыҟаӡам, ухы иурхәаша, иҭугаша ҟалоит, аха зыхшыҩ зыршәо, ииашаны амҩа иқәызҵо, иашьҭоу, иҵара зҵар зҭаху иҟәыбжьнахуеит. 33 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус зуеижьҭеи, ҳахәыҷқәа ԥыхьеиԥш агәабзиара рымаӡам. Иашоуп. Уи акы. Ҩба избаз иаԥхьаӡом. Ирацәаны аилатәарақәа мҩаԥаҳгалон уажәы, интерактивтә метод ҳҳәеит, егьи доска ҳҳәеит, ани ҳҳәеит, уи зегьы амацара егьаҳәаӡом. Амацара иааи. Ахәыҷра ихала ашәҟәы шьҭыхны данымыԥхьа. Ахәыҷқәа мыхәмаруа рыԥсы ршьароуп, ашколгьы ԥсҭазаароуп. Сара сақәшаҳаҭӡам абра ԥыхьа шысҳәаз еиԥш, ашкол аҿы фышықәса ихыҵуазаргьы иаҳҳәап ахәыҷы, макьана ихәша иҭәымзар, ашкол дазыҟаҵамзар, думышьҭыр еиҳа еиӷьуп. Ахәыҷқәа уажә иаҳҳәап, ақалақь аҿы иаԥхьо ҳараион аҿы бӷьарак ақыҭаҟынтә инеиуа роуп. Абра азҵаара ԥыхьа ишәымҭеи, заҟа иҳамои ахәыҷбаҳчақәа шәымҳәеи? Ҳқыҭа ду аҿы ахәыҷбаҳча ыҟан, хышколк аҵанакуа. Ахәыҷбаҳча аман. Иахьа иҟаӡам. Аибашьра ашьҭахь ахьышьҭахь Асовет ҳәынҭқарра анхыбгала уи баҳча ыҟаӡам. Аха иара иргылатәуп уа. Ақалақь изеихои? Уа аус руеит, рыхәыҷқәа анцо иргоит, иныгьежьуа рыманы иаауеит. Убри аҟынтәи ҳқыҭа школқәа рҿы хыԥхьаӡара ахәыҷқәа рыла иаҳа еиҵыхуп. Ҩба, уи нас, уажәтәи ари ашықәса иҳаҩсыз зегьы хәыҷык уахәаԥшуазар аамҭала хәыҷы-хәыҷы иазҳауеит, аха ҳашкол дуӡӡа 800-к рҟынӡа ихаԥхьоз, иара 1150-ҩык ахақәа, иахьа 160, 170-ҩык ахәыҷқәа роуп иҭоу. Уи иаҳәо рацәоуп. Шәышкол еиҭашьақәыргылоуп. Иара шьақәыргылоуп. Аҭагылазаашьа бзиоуп. Егьа ус акәзаргьы. Иԥхоуп, зегь ҟаҵоуп, маҭәарла еиқәшәоуп, арҵаҩцәа зегь ыҟоуп. Иаҳҭаху азҳара ҳҭахуп, ашкол ахь азнеира ҳҭахуп. Сара даҽакы абра избоит убас еиԥш, уи азҵаара, шәымбои шыҟоу, Асовет ҳәынҭқарраан рхәыҷқәа ақыҭаҿы инхо, араион аҿы инхо ҳакәӡам, доусы ихынхоз акәын рхәыҷқәа ашкол ахь иахырышьҭуаз. Ус ԥҟаран иҟан. Иаҳҳәап, уажәы наплакык аҿы аус иуазар, аб нас уи иара ихала иӡбон, аха иахьа изыӡбо анацәа роуп. Уи иӡатәӡам. Нас еиҿуԥшыр иҳамбои аамҭақәа шыҟоу, ҳахәыҷқәа адәахьы идәылҵӡом. Аԥсабара рбаӡом, ирбо аинтернет сааҭла иҭатәоуп, рыхшыҩ ааԥсоит, дара-дара еицәажәоит, ихәмаруеит, еибадырбоит, аамҭа ргоит, нас ушәҟәы аанкыланы аамҭа злоу ишахәҭоу ала уҵар-уҵартә еиԥш. Ибжьанахоит, нас ахәыҷы аамҭа ианицәцалакгьы дузыргьежьӡом, амаҭәар агәыблырагьы узыркӡом. Уи ишәҳәаз еилыскааит. Ииҳәаз хәыҷык иацысҵар сҭахуп. Ашкол аҭагылазаашьа. Ҳара ҳашкол, аҩбатәи ашкол, аԥсуа школ, 622-ҩык ҳаҟоуп ашкол аҿы. Ирацәоуп уа ақыҭантәи иаҳзаауа ахәыҷқәа. Избанзар, изышәҳәаз еиԥш, ранацәа аус руеит, џьара Гәдоуҭа, дара аусура ицоит, рыхәыҷқәа аҵарауратә ашкол аҿы иааныжьны, инаауа иргоит, еицны аҩныҟа игьежьуеит. Аха уигьы иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иашаӡам даҽакала. Избанзар, Лыхны ашкол иавсны изаауеи ахәыҷқәа, дара рҿы ашкол бзиа гылоуп, арҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп. Ҳа ҳашкол аҿгьы иаагақәоу рацәоуп арҵаҩцәа, арҵаҩцәа. Уажәы ус еиқәҳаршәеит, 30 сааҭ арҵаҩы илыҭаны алҵшәагьы маҷхоуп. Ирацәаны асааҭқәа аӡәы Ирацәаны, ирацәаны асааҭқәа раҳҭоит. Иарбан маҭәарқәеи шәзымхо ашкол аҿы? Аурыс бызшәа ҳазхаӡом, аматематика ҳазхаӡом. Ҳҳәап, аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса ртәы ҳгозар, арҵаҩцәа ҿарацәа неиуама ашкол ахь? Иҟоуп, инеиуеит, аҿарацәа неиуеит, ааи. Ирацәоуп ҳа ҳашкол хаҭала иазааиз арҵаҩцәа, қәыԥшцәа, русуршьагьы бзиоуп, аха иҟоуп икажьны ицақәазгьы. Уи зыхҟьеи ҳәа шәгәы иаанагои? Уи зыхҟьаз, нас, сыздыруам, алафахәы заҭәазымшьаз дҟалеит. Уи зегь раԥхьа игылоуп. Да, уи раԥхьа игылоуп. Нас изылымшазгьы дҟалеит. Уигьы мариаӡам ахәыҷы изнагашьа, ахәыҷы изнагашьа мариаӡам. Ԥшьышықәса аԥсуа школ аҿы ԥсышәа бызшәалоуп изырҳәо зегьы. Математикума ԥсышәа бызшәала. Аиҵбыратәи акласс, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы, ааи. Ахәбатәи акласс аҿы инеилак, ҳарҭ аматематика урысшәала раҳәара ҳнеиуеит. Ҿыцла ҳалагоит. Абри актәи акласс инеиз плюс, минус, аицҵара, аигархара заҳҳәо еиԥш, убас ахәбатәи акласс аҿы ҿыцла ҳалагоит. Арзеиҭаҳәара, араҳәашьа, арызнагашьа, абри зегьы. Ишәҳәаз еилыскааит, нас апроблемақәа шәырзааҭгылеит, аха ижәбо, иԥсахтәу, ишԥазнеитәу, иаҳҳәап, ахәыҷы иахьа маҷӡак нас аҭел дахнагазаргьы, аурок ахь аинтерес икыртә арҵаҩы иҟаиҵар акәу? Уигьы ихадазар ҟалап, арҵаҩы ибзоуроугьы даараӡа ирацәоуп. Ааи, арҵаҩы ибзоуроу рацәоуп. Иашоуп, раԥхьа иргыланы арҵаҩы иоуп, иарбан маҭәарзаалакгьы иуҭиуа, ахәыҷы убри амаҭәараҿ снеиндаз, иақәсмыжьындаз ҳәа дазхәыцуа даныҟала, арҵаҩы ус анакәха, иус нагӡоуп. Аха даҽазныкгьы исҳәоит, егьа аԥышәа ду умазаргьы, егьа, иаҳҳәап, дқәыԥшзаргьы иахьа иааиз, ас еиԥш аҭагылазаашьа анибалак игәахәшәоит, мамзаргьы игәацәцоит, аӡәы иҳәашьа дқәыԥшуп, дырҵаҩуп, игәацәцоит. Уажә иаҳҳәап, ҳарҭ уажәы ҳашкол аҿы угәаахәаратә иҟоуп, имаҷӡам иахьа аԥышәа змоу аус зуагьы, аха еиҳараӡак ҳгәы иахәо аҿарацәа. Ҳазнеиз, урҭгьы даара агәахәара дуны иҳаԥхьаӡоит ҳахаҭа, егьысгьы даргьы избоит, рус аҿы даара аихьӡара бзиарақәа аадырԥшуеит. Аҿар ирҭахуп аусура. Ишԥарҭахым, инеир рҭахозар акәхап, аха абра ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьа иргыланы аҭаацәаратә ҭагылазаашьала уанеиқәшәалакгьы, ухәыҷгьы дуааӡароуп, ушкол аҿгьы уцароуп, уаагьы ахәыҷқәа уара утәы еиԥш иубароуп, ушьҭахьгьы хәыҷык уҟоуп. Уажәраанӡа абри жәларбжьаратәи ашкол шәаналацәажәоз, ус еиԥш шәҳәеит, нас, лара илылшеит абарҭ ахәыҷқәа зегьы аурок радыԥхьалара ҳәа, аинтерес дыркра ҳәа. Нас иалшоит хымԥада. Уи зысҳәаз иашоуп. Иаҳҳәап, уажәы интерактивтә метод аҿы саргьы избеит убра акык, ҩбак. Иашоуп, уи нас иара атемақәа зегьы ус ркра маншәалазар, ус имариам, уи аус, уи ҟазароуп, иашоуп, аха ганкахьала иара иубо темак иҵегь иназырҳаны, иҭбааны ахәыҷы идунеихәаԥшра иҵегь ианеиҳау, нас ахәыҷы еиҳагьы дцәажәоит. Уи ҟазҵои? Ус анакәха, иара ишәҟәы иану мацара акәымкәа, даҽа хәыҷыкгьы нацҵаны даԥхьароуп. Ара ԥыхьа ишәымҳәеи, ашкол ианалго, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿы ианцо, раԥхьа иаӡакәны ашкол аҟынтә иргаз акәӡами аԥышәа? Раԥхьа иаӡакәны ирго ашкол аҟынтә иргаз акәӡами? Убри аҟынтә иахьцалакгьы ашкол иамоуп, иаҳа абри базак ҳасабала, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аума, егьырҭ роума, еизааигәаны иҟазароуп. Избанда, ҳара акала дазыҟаҳҵоит. Нас шықәсык, ҩышықәса ҳаҩуа арепетиторцәа, анацәа, абацәа ирышьҭоуп, нас даҽакала иазыҟарҵоит. Избан, ашкол иалгазар акәӡами, аҵарауаа дуқәа иҳамоуп. Уи акы, уи нас апрограмма ԥхьаҟа ицоит, егьи аиҭакрақәагьы амоуп, маҭәарқәагьы зегьы еиԥшым, узҭало зеиԥшроугьы ишыҟоу еиԥшроуп, аха иахьцалак сара убыс сгәы иаанагоит, вот ҳара ҳаицәажәараҿы дара убарҭ иаҳзааз ҳасасцәа, аиқәшәара ашьҭахь ҳаицәажәон, гәарҭала ҳаицәажәон, убра даргьы иазгәарҭеит. Дара ирымоуп уи апроблема. Абри ҳара ишҳамоу еиԥш даргьы ирымоуп. Убри зегь рыла дара иманшәалан, арагьы иааны ишыҟоу ирдыруеит. Уагьы ирымоуп уи апроблема, иаҳагьы ҳаԥхьаҟагьы ирызцәырҵыртә урҭ апроблемақәа. Аха иҟоу убри ауп, ҳарҭ иаҳа, ҳахәыҷқәа иаҳа сааҭла иаҳа ирацәаны, сааҭла иаҳа нагрузка рымоушәа сгәы иабоит. Иаҳҳәап, уажәы ҭоурыхла убыс ҳалацәажәон, 102 сааҭ ыҟазар, иаҳҳәап, Урыстәыла усҟак имаӡам ахәыҷы. Ҳарҭ ҳҭоурыхгьы ҳҵароуп, ҳазеиԥш ҭоурыхгьы ҳҵароуп. Нас уи акраҳәоит. Урҭ апрограммақәа анышьақәдыргыло ашәҟәы ҿыцқәа ҳармышьҭуеи? Иахьа уажәраанӡагьы даргьы ирҳәоит, Урыстәыла абыржәоуп аарла ҳәа, ҿыцынтәала иахәаԥшуа ианалага, рышәҟәқәагьы дырҿыцуа иалагоит. Аха уи еиҭа аамҭа цахоит. Еиҭа 4-6 шықәса еиҵымкәа иҭахуп, уи ибзиоу, хар амаму, ус иаанрыжьуа, еиҭа ирыԥсахуа. Ашкол, жәаҳәарада, ихадоуп, уоуп ихадоу адыррақәагьы ахәыҷы иахьиоуа, аха иаҳҳәап, анаҩс 10-тәи, 11-тәи аҿы ианнеилак, усгьы хазы сҽазыҟасҵоит, уи сыхәоит ҳәа, абри азы акәзар ашкол изагрыжьуа, иаҳҳәап, ахәыҷқәа, аҭаацәа, нас, шәгәы иаанаго уи? Уи салацәажәозар, раԥхьаӡа исҳәоит, абри асеминар аныҟаз, ҳашкол хәыҷқәа алахәын, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа. Рхы бзианы иаадырԥшит. Аҭоурых аганахьала, уа аҭоурых аҿгьы снеит, срылатәеит, интерес сыман, сырзыӡырҩит. Ахәыҷқәа ҳара ираҳамҭазҭгьы, дара уа ирзаарԥшӡомызт рдыррақәа. Убри сара даараӡа сгәы иаахәеит, сырҵаҩуп, са сзаҳан иҟоу ахәыҷы алҵшәа ансирбо, убри даара сгәы иаахәеит сара. Агьи шәа шәызҵаара атәы ҳҳәозар, ахәыҷқәа иагрыжьуеит, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа иагрыжьуеит сҳәар, зынӡаск асабша мҽыш, иахьӡи, аҽазыҟаҵара ицо асабша мҽыш иҟоуп, аха егьи абжьара 2 рҟынтә, асааҭ 2 рҟынтә, 2 рынахыс аҽазыҟаҵара ицоит. Ачымазарагьы хҟьо рацәоуп, ахәбатәи аклассқәа роума, ирацәаны рҽагрыжьуеит. Аҽазыҟаҵара сцоит ҳәагьы имнеиуа хәыҷқәа ыҟаӡам ус. Адамыр Вадим-иԥа, иацышәҵарц шәҭахызар? Иашаны иаҳҳәозар, ари еицаҳзеиԥшу, сара ишызгәасҭо ала, ари проблемоуп. Избан акәзар, иахьа арҵаҩы иҩаӡара даара илаҳарҟәо ҳалагеит. Избан акәзар, ашкол аҟны ахәыҷы иоуа аинформациала, уи, нас, ара Нодар Аксент-иԥа иазгәеиҭеит, ахәыҷқәа раԥхьара кәадахеит ҳәа. Абри ҳарҭ хәыҷык абри агәаанагара ҳоуа ҳалагеит, аԥара шәаны ахәыҷы арҵаҩы ишҟа даннаҳашьҭлак, убри ҳагьы ахәыҷы изымдыруагьы иоуеит, алҵшәагьы бзиа иоуеит ҳәа. Мап, уи иашаӡам, са сақәшаҳаҭӡам. Ахәыҷы ашкол аҟны даннеилак, иара иахәҭоу амаҭәар арҵаҩы бзиа имҩаԥызго, иара иеиҭо аинформациа идикылароуп. Убри аамышьҭахьгьы аҩны даннеилак, ихатәы литература аанкыланы, иара абри шазгәаҳҭаз еиԥш, иара ашкол апрограмма акәымкәа, егьырҭ анҭыҵтәигьы апрограммагьы даԥхьалароуп. Уи нас ахәыҷы ган рацәала иара ихшыҩ аус ауроуп, аха иахьа рыцҳарас иҳауаз аԥхьара ҳҭахӡам. Зынӡа абри хырхарҭак алхны, абри иазгәаҳамҭеи аматематикцәеи афизикцәеи зхы маҷу ашколқәа рҟны, ишәымҳәеи нас, аматематика здыруа роуп економически иҭало, аиашаны изгәашәҭеи. Аматематика бзианы изҵаз иахьа ма економически ашҟа дцоит, мамзаргьы иара убри амаҭәар иадҳәало даҽа хырхарҭак ашҟа дцоит. Азанааҭ арҵаҩы итәы аӡәгьы иалихӡом. Аха убрахь дахьцо, урҭ нас шьҭа иара ашкол ирҭаз апрограмма адагьы, уажә иаҳҳәап, Урыстәыла иҟоу аҳәынҭқарратә университетқәа рҟны уа иалагалақәо аҿыцқәа рацәоуп, иара ҳа ҳапрограмма аҟны иҟам. Убарҭ рҽазыҟарҵозар, уи нас сара сақәшаҳаҭуп. Уи анҭыҵтәи, уи ҳара ҳҳәынҭқарра акәӡам, даҽа ҳәынҭқаррак ауп, даҽа ҳәынҭқаррак иҳарҭо, ишьақәдыргыло азҵаарақәа уи ҳа ҳзаԥырхагахаӡом. Аха иахьа аԥсуа школ, хаҭала сара сраион атәы салацәажәозар, исҳәаратәы сыҟоуп, ахәыҷы иоуа аинформациа иазхоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дҭаларц азыҳәан. Иара уи адагьы, егьырҭ аҳәаанырцә иҟоу ауниверситетқәа рҟны. Избан акәзаргьы, ишәасҳәоит, аҭалара зызбзоуроу, изызку иахьа зегьы ҳара ҳнапаҟны иҟоуп. Россотрудничество ҳацхраауеит убри азҵаара аҟны, апрограмма ишьақәгылоу, аекзаменқәа рҟноума, аԥышәарақәа рҟны иарҭақәа роума, урҭ апрограммақәа зегьы ҳара ҳҟны иҟоуп. Уи иара ахәыҷқәа ирзышьҭымхуа апрограмма ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ахы аус адулар аҭахуп, аха ҳарҭ, ишызгәасҭаз еиԥш, рыцҳараны иҳауеит абри аԥара шәаны ахәыҷы дандәықәҳҵалак, еиҳагьы ақәыӷәӷәара иаҳҭоит, еиҳагьы хылаԥшра иаҳҭоит. Ирҳәаны исаҳахьеит, баша аԥара ухысшәа аума абри ашәҟәы уаԥхьа ҳәа. Уи даара иҽеиӡам уи аганахьала азнеира. Ашкол аҟны данааи, иара дадыртәаларатәуп, иурокқәа ирҟаҵатәуп раԥхьаӡа иргыланы. Даҽа зҵаарак сызцәырҵит, арҵаҩцәа срыдгылоит, иаахтны ишәасҳәоит. Арҵаҩцәа даараӡа ҳаҭыр рықәысҵоит, пату рықәысҵоит, аха уажә ахәыҷқәа срыдгылоушәа ишәымԥхьаӡан, шәара иазгәашәҭеит. Нас уи шәара ишәымҳәаргьы, ҳара аҭаацәагьы нас иаҳбоит, ахәыҷқәа имаҷны иаԥхьоит шәҳәеит. Иаҳҳәап, аԥара шәаны ахәыҷы даназыҟарҵо, уи иҵеит. Уи апрограмма иҵеит, уи иаҳагьы ицәгьазар ҟалап, иуадаҩзар ҟалап, аха уи иҵеит ахәыҷы. Уи аинтерес икыма иаҳа иаҳҳәап, мамзаргьы амни ашкол аҿы иаҳа иԥсыҽны, избан имаҷны дзаԥхьо, избан иԥсыҽны, абри рҵаҩцәарак раҳасабала шәгәаанагала. Сақәшаҳаҭуп. Сақәшаҳаҭым, хәыҷык сызлақәшаҳаҭугьы ыҟоуп, сызлақәшаҳаҭымгьы рацәоуп. Иаҳҳәап, ахәыҷы дшазыҟаиҵоит шәымҳәеи, ахәыҷы дшазыҟаиҵо апрограмма, ашколатә, излеиԥшыми. Иеиԥшӡам, избанда, дызлаҭало иҵегьы ҳадыррақәа ыҟазароуп. Ани аби ани аҭакԥхықәра рышьҭырхуеит, ахәыҷы иоуп раԥхьа ишьҭызхуа. Дыхцо, дызҭало занааҭ ишьҭихыр ииҭаху амаҭәар ихала иалихуазар, ус анакәха, иара ихала дазхәыцроуп, ииҵар ииҭаху еиҳа гәацԥыҳәала иҵозар акәхап. Сани саби исзышьҭоу, ҟәрышьгьы зыршәо, аамҭагьы баша ишызымго, иаҳа аҭакԥхықәра инаҭозар акәхап, уагьы хәыҷык иҟоуп, аԥсихологиатә процесс аҵоуп уи. Ҿарацәа рҿы нас исымбои, иаҵаалоит, иҵаауеит, иаауеит, ана шәҟәык рҭахуп, ара бӷьыцк рҭахуп, иахьцалак арҵаҩцәа рҿы инеиуеит. Саҿгьы иааиуеит, абри ҳзымԥшааит, абри ҳҭахуп, абри иҩтәуп. Иара ашкол аҿы арҵаҩцәагьы нас зны-зынла ахәыҷқәа хазы ианазыҟарҵогьы ыҟоуп аурокқәа рышьҭахь. Ус еиԥш шәхы иашәырхәома, иаҳҳәап, уи аҩыза аметод? Сара схаҭа иасырхәаӡом уи аҩыза аметод, ахәыҷқәа сыдыскылаӡом, аха схы иазырхәо ыҟоуп. Ирыдыркылоит ахәыҷқәа ашкол анҭыҵ, аҩны изыдыскыло дыҟоуп арҵаҩцәа, иазыҟарҵоит, аметодика иаҳасабаланы, ашәҟәы иацныҟәаны, темак ԥхьаҟа ицоит, ма темак шьҭахьла ицоит, аӡәы дагхеит ашкол, имаҳаз акы ыҟоуп, уа иацырҵоит, убыс, ус иҟоуп. Шәеилкаауп. Арҵаҩцәа ирыдыркылоит, аҵаҩцәа. Иазгәасҭар исҭаху, нас, уи шәызҵаарагьы ахырхарҭагьы еилыскааит. Сара сақәшаҳаҭӡам убри аҩыза аҭагылазаашьа, арҵаҩы иахьа, ҳҳәап, аурок аҿы днеиуеит, лурок аҟны 20-ҩык ахәыҷқәа тәоуп. Убарҭ 20-ҩык рҟынтәи хәҩык аҩныҟа ицо, 15-ҩык ираҳәаны, абри аурок аамышьҭахь шәаангыл, шәарҭ аҽазыҟаҵарақәа, аԥара шәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыжәгароуп ҳәа. Ус иҟоу арҵаҩы сара слықәшаҳаҭӡам, избан акәзар, 15-ҩык аԥара шәаны, ишызгәашәҭаз еиԥш, иазыҟалҵаратә алшара лымазар, уи нас еиҳараӡак аԥара ашҟа лхырхарҭа цоит, лхы лхәыцра уахьоуп иахьцо. Уи азыҳәан акадртә азҵаара ықәыргылатәуп раԥхьаӡа иргыланы, иаҳҳәап, дыҟаӡам уаҩыза ауаҩԥсы, дчынуаҩума, дырҵаҩума, динженерума, зҭыԥ аҟны иара ицымхәрас иузаамго аӡәгьы дыҟаӡам. Аха иахьа акадртә система аҟны даара ҳхьысҳауп. Ԥсҭазаара аганахьалагьы уахәаԥшуазар, хәыҷык арҵаҩцәа рыпату лаҳарҟәуа ҳалагеит. Ари иашаӡам. Избан акәзар, иахьа ахәыҷы шьымҭан инаркны шьыбжьонынӡа ауаҩԥсы дидтәаланы аҵара изырҵо, уи иҳаҭыр ҳарактәуп, ишьҭыхтәуп, иҩаӡарагьы гәаҭатәуп. Иарбан рҵаҩцәоу еиҳараӡак иазымхара, иарбан маҭәарқәоу иҟоу шәраион аҿы? Абра ишазгәарҭаз еиԥш, ҳазегь урысшәала ҳцәажәозаргьы, аха аурыс бызшәеи алитературеи аспециалистцәа маҷны иҳамоуп. Насгьы аганахьала иаҳҳәозар, нас аматематика, нас афизика. Афизика еиҳараӡак. Иара убасгьы аинформатика абыржәы нас аӡынтәи ашкол иалахәқәаз ҳарҵаҩцәа шмаҷымгьы, аха иара шахәҭоу еиԥш арызнагашьа иақәшәо, зыҩаӡара ҳаракны, аквалификациа бзианы арҵаҩцәа ҳамаӡам. Иҳамоугьы маҷуп. Уи нас аҵара зҵаз роуп, иалгаз роуп, аха иахьа аҩаӡара ахьыҟоу адунеи зегьы ԥхьаҟа ицоит, ари даара акрызҵазкуа маҭәароуп ҳазысыԥхьаӡоит, иара убри аамышьҭахьгьы иахьа аҵара министрра имҩаԥнаго апрограммаҿы ирацәоуп ахырхарҭақәа. Уи IT аганахьала аума, мамзаргьы иара аелектрика аганахьалоума, уажә иаҳҳәап, Сириус, Шәача иҟоу ахәыҷқәа дәықәҳҵаратә алшара ҳамоуп. Уи иара Урыстәыла мацара акәӡам, адунеи зегьы рҟны ахы ахьынӡанаӡааӡо изымдыруа университет ыҟаӡам. Убрахьгьы нас ахәыҷқәа дәықәҳҵарц азыҳәан арантәи аԥышәа бзиан, мамзаргьы иара амаҭәар бзианы идырҵаны иаашьҭыроуп. Азыҟаҵара бзиа рымазароуп, сақәшаҳаҭуп. Убри азы нас аинформатика аганахьалагьы хәыҷык нас ауадаҩрақәа ҳамоуп. Агьыс аганахьала иаҳҳәап, уажәы нас алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа, иҳамоуп арҵаҩцәа, даара ԥышәа змоу, аӡәык-ҩыџьакгьы шьҭа русура аанрыжьыр рҭахуп, аха абри аҿар рыдгаланы, аҿар адыԥхьаланы ашколқәа рҟны, дара ирдыруа, рҟәыӷара, нас ахәыҷы изнагара зегьы дырҵаны, абри нас макьана шәаангыл ҳәа иаанаҳкылақәогьы арҵаҩцәа ҳамоуп. Убри алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа рҟныгьы хәыҷык нас аиҵахарақәа ахьҳамоу ыҟоуп ашколқәа рҟны. Излахаҳарҭәаауагьы шәасҳәоит, афилологиатә факультет иалгаз арҵаҩцәа алагарҭатә классқәа рҟныгьы нас ихымҩаԥырго ыҟоуп. Аматематика аганахьалагьы иаҳҳәозар, аекономикатә факультет иалгақәаз ашкол аҟны аматематика рырҭоит. Уи сақәшаҳаҭуп, аицҵашьа, аигархашьа рдыруеит, аха аҵаҩы изнеишьа, мамзаргьы ишахәҭоу еиԥш, уи ари аметодика аҭахуп, ари азнеишьа хазуп арҵаҩы изанааҭ, уи шьҭа рхы аус адыруалароуп. Абри рхы аус адыруаларц азыҳәан, убри азыҳәан ауп изымҩаԥаҳго абарҭ аӡынтәи ашколқәа роума, иара аҩныҵҟатәигьы нас аквалификациақәа реизырҳара роума, аԥхынтәи ашкол, иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы имҩаԥаҳгоит иаарту азыҟаҵаратә урокқәа, уи аԥышәа змоу арҵаҩцәа адгыланы, ақәыԥшцәа алархәны, нас аԥышәа змоу иидыруа аинформациа зегьы дара рҟынӡа инеигоит. Убас хәыҷы-хәыҷла нас акадрқәа рааӡара ҳаҿуп азаҳҳәаргьы ҟалоит. Шәеилкаауп. Даҽа зҵаарак ахь ҳаисырц сҭахуп сынтәа. Нас уи сынтәа мацара акәӡам, есышықәсагьы 10-тәи, 11-тәи классқәа аԥышәарақәа рҭиуеит. Аха сынтәа ҿыцла галас иҟоу, нас иҳамоу аинформациала, аматематика аҳасабала убраҟа агеометриа амаҭәаргьы аларгалоит ҳәа, даараӡа агәынамӡарақәа ахьыҟалазгьы ҟалеит. Уи шәара иахышәҳәаауеи аматематика рҵаҩык лаҳасабала? Салагоит сара убри ала. Ҵыԥх аԥышәараан ҳара иҳаман хә-дҵак. Хә-дҵак рҟынтә дҵак агеометриа хәыҷык иадҳәалоуп иара аҳасабтә. Сынтәа ҿыцбараха иаҳзаарҭиит, адҵақәа ааба ҟалоит, урҭ рахьтә хԥа агеометриа иадҳәалоуп, геометрическиқәа роуп. Убри даараӡа ирзыцәгьахоит ахәыҷқәа. Избан? Изырзыцәгьахои, амаҭәар иахысуеи? Иара ҩ-сааҭк роуп иҳамоу агеометриа азыҳәан мчыбжьык. Асааҭқәа маҷуп. Асааҭ 2, ҩ-сааҭк ҳамоуп агеометриа азыҳәан, х-сааҭк ҳамоуп алгебра азыҳәан, аматематика азыҳәан нас. Ҩ-сааҭк иалагӡаны иазыҟаҳҵароуп ахәыҷқәа аԥышәарақәа рзы. Уа са сахәаԥшит, адҵақәа иҟало ҳәа адҵақәа ианын апункт, уа иарбан атрапециа ҳәа зышьҭоу. Иаҳҳәап, имариоу адҵақәа. Имариоу адҵақәа. Дара иҳарҳәеит, адҵақәа иаҳа иҳармариоит ҳәа. Иҳармариоит ҳәа. Уа иахьӡи ҵыԥх ианҳамазгьы иара иҟоуп исследовать функцию ҳәа иаауа апункт. Уи даараӡа ицәгьан. Уи ацәгьас арҭ ааба имариахаргьы ҟалап ҳәа усгьы сгәы иаанагоит. Нас сынтәа игәаҳҭоит. Нас даҽазны иаҳӡбып имариоу, иаҳа имариаз, иаҳа ииашаз. иаҳа ицәгьахаз ҳәа. Уи заларгалаз ҳәа шәгәы ишԥаанаго? Иҟалап абри агеометриа амаҭәар маҷӡак еиҵаханы иҟоуп иахьатәи аамҭазы, убри маҷӡак аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан иҟаҵазар иаҳҳәап. Нас ус ҳазхәыцыргьы, аинженер усуҩы иҭахуп, агеометриада ԥсыхәа имаӡам. Уи иара ибзиоуп ихалыргалаз. Алҵшәақәа ԥхьаҟа иаҳбап, ааи. Жәбатәи класс иалго, иҳәап, ашкол, иалгогьы рацәахоит. 10-11 класс рахь имцо, имцогьы ҟалоит, еиуеиԥшым азанааҭқәа нышьҭихуа, џьара ҵәаӷәара аҭахозар, џьара ҳасабрак аҭахозар, агеометриа ахьаҭаху ҟалоит. Ааи. Агеометриа аҭахуп, раԥхьаӡа ҳаршәеит, макьана ҳаршәеит, аиаша сҳәоит. Макьана ҳаршәеит, егьирахь. Шәақәымгәыӷуа, алҵшәа бзиақәа ҟаларгьы ауеит, ижәдыруеит. Аҭоурых аԥышәарагьы ыҟоуп. Аҭоурых аԥышәара ыҟан, иҟоуп. Уи ажәбатәи, жәеизатәи аклассқәа рҿоуп. Ахәыҷқәа шьҭа хәыҷы-хәыҷы аҽазыҟаҵара иалагахьеит. Ирыҭоуп рызегьы рбилеҭқәа ҳазышьҭоу, аҽазыҟаҵара иаҿуп. Нас ҳаргьы уажәы ари аҭоурых зҭиуа, Аԥсны аҭоурых зҭиуа, ари амза аамышьҭахь нас аихшьалақәа ҟаҵо, нас шьҭа ҳалагоит аиҭахысрақәа. Нас убра ҳхы иаҳархәаны, аамҭа убри кьаҿк иҟоу ҳхы иаҳархәаны, иҳараӡак убарҭ азҵаарақәа аԥышәаратә билеҭқәа рҿы иану иаҳа нас урҭ ҳазхәыцуа ҳалагоит, хәыҷы-хәыҷы. Ишԥазыҟоу иара ахәыҷқәа аҭоурых амаҭәар иаҳҳәап? Ирдыруеит, есышықәса ашколқәа рҿы ишымҩаԥысуа азыҳәан иара аҭоурых рҭахуп. Ҳарҭ иаҳҵо Аԥсны иҳамоу аԥсуа ҭоурыхуп, ҳа ҳҭоурыхуп, инҭырҳәцааны 11-тәи акласс иаҳа асааҭқәа рацәоуп азыҳәан иаҳа азҵаарақәа рацәоуп, ажәбатәи акласс аҿы нас иаҳа марианоуп. Рхатә ҭоурых бзиа ибаны гәыкала ирҵоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аи, ибзианы ирҵоит. Агәра згоит, ибзианы ирымҵаргьы ҟалаӡом, избанда, ашколқәа рҿы иҳараӡак абри хәышықәса рыҩнуҵҟа избоит апатриоттә ааӡара, еиуеиԥшым аусумҭақәа мҩаԥыргоит араион аҿы, ареспубликаҿы рхы аладырхәуеит, амаҭәар рҭахуп, иара иазԥшуп аицлабрақәа ныҟәогьы. Аԥсышәала имҩаԥыжәгома иаҳҳәап аурокқәа? Уи зҵаара даара иӷәӷәоу зҵаароуп раԥхьа иргыланы. Иара убри ҳраион аҿы уи кыр ҵуеит. Салагеит саргьы абра ҳраион аҿы ҩыџьа амаҭәар зҭиуа, нас Аԥсны аҭоурых, Нона Дмитриевнагьы саргьы ҳалагеит Гәдоуҭа араион ԥсышәала рҭира. Уаҳа аӡәгьы усҟан ишьҭимхӡеит, иара ашәҟәы усҟан иҟанаҵо ҳбап ԥышәарак ҳасабла, Бигәаа иҩымҭақәа уи, ԥсышәала иарбан, нас уаҟа азҵаарақәа рызцәырҵит аҭоурых зҭиуаз рзы, уи нас абызшәа зцәыцәгьаз аҳәара аҭоурых изыҳәан раԥхьа иргыланы аҩбатәи атерминқәа, ахархәарақәа иамаз, хәыҷык ирцәыцәгьоуп ахәыҷқәа, абарҭ даҽакала ирызгәаҭатәуп, ма алкаақәа нҵаны ашәҟәы иарбатәуп рҳәан, аҩбатәи аиҭыжьырҭа цәырҵит. Аха уигьы хара имнеиӡакәа, уигьы иаҟәыҵит аԥсышәала. Ахәбатәи, аҩжәбатәи ҳазны ашәҟәы иахьа абиблиотекақәа рҿы ихышәҭ ыҟоуп, ихумбогьы ыҟоуп. Иара иахьцалак, изакәызаалак акы анымҩаԥырго, акласснапхгаҩцәа, иара аҭоурых зҭиуа роума, уи ашәҟәы иашьҭоуп, избанда иҭаганы аԥсышәала иануп. Ҳарҭ амаҭәар зҭиуа, хаҭала сызҵаауазар, бжеиҳан ԥсышәала исҳәоит. Избан, адунеихәаԥшра даԥсыуазар, ԥсышәала дхәыцуазар, ииҳәо идыруеит, аҭак ихашҭзаргьы, ибызшәала иаҳа имҳәои? Ииашаны иҳәо, гәыкала иҳәа, иара унарбоит, нас ҳара ҳахьынхо, ҳашкол ахьықәгылоу, умырцәажәар ауӡом. Иаҳакәыршан зегь баҟоуп, зегь ҭоурыхла ицәажәоит, Аԥсны аҭоурых зегь уа ицәажәоит. Аҟынтәи ус ҳадирекциа абас еиԥш аҳәара ҟалҵеит, аҭоурых зҭиуа ҳзыҳәаны. Имҩаԥыжәгала лассы-лассы, лҳәеит, абарҭ аҭоурыхқәа, абаҟақәа рҭаара, иара ақыҭа аҭоурых иҵегь нҭырҳәцааны аҵара, абарҭ ахәыҷқәа еиҳа гәыблы рыднаркуазар лҳәан, сынтәа имҩаԥаҳгеит ус еиԥш иҟаз асҩыҭгатәқәа, сҩызагьы саргьы ашкол аҿы имҩаԥаҳгеит, ҩымш-хымш рыҩнуҵҟала. Иара абаҟақәа рҭаара, рҭоурыхқәа рҳәара, ахәыҷқәа дара рхала адокладқәа ахәыҷқәа рыҩуагьы, жәеинрааланыгьы иаԥхьо, аинтерес ракра азыҳәан убыс имҩаԥаҳгеит. Уи адагьы убыс аҳәалара ҟалҵеит Изольда Владимир-иԥҳа ҳдиректор. Абри, лҳәеит, абжьаратәи классқәа рзгьы, аиҵбыратәи классқәа аҭоурых аԥшьбатәи, ахәбатәи шҟа имнеиуеи, нас аҭоурых рымҵар ҟалаӡом, егьиуам, Шәышԥахәаԥшуа, абарҭгьы ирҳар бзиан, дара рҵаҩцәа рыцны инарҳан, урҭ рзыҳәангьы имҩаԥаҳгоит ҳҳәеит, уигьы ҳгәы иҭоуп. Ақалақь ашколи ақыҭа школи ҳәа иахьа еилыхны ус еиԥш ҳалацәажәартә иҟаӡам, аиҳараӡак еицырзеиԥшу проблемақәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха ақыҭа ашколқәа рҿы еиҳараӡакгьы иҵарны иқәгылоу иаҳҳәап. Арҵаҩцәа рганахьалагьы аиҵыхра ҳамаӡам. Нас уи еицырзеиԥшу азҵаароуп, абра нас аҩбатәи Гәдоуҭатәи ашкол, нас араион аҟны иаарылукаауа школуп, аха уаагьы ирымоуп апроблема арҵаҩцәа рганахьала. Ус иара ақыҭақәак аҟныгьы абарҭ еиқәызԥхьаӡаз аспециалистцәа ахьазымхо ыҟоуп. Агьыс абжьара азыҳәан уаагьы аус зуқәоу даара зыҩаӡара ҳараку, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа, зус здыруа арҵаҩцәа роуп. Еиҳараӡак ақыҭақәа ирыгу, нас, абри дара рҭагылазаашьа, ашкол ахаҭабзиара. Уи школқәак, нас, ибзиоуп, рҭагылазаашьагьы азгәаҳҭар иҟалоит ишыбзиоу, аха школқәак рҟны, нас, иагу рацәоуп, уи иаҳҳәап, иара аремонт аганахьалоума, мамзаргьы иара аиқәыршәара, аха, нас, аматериаллоума, иара аҩныҵҟатәи акласс аӷәқәа, аҟәардәқәа, апартақәа рганахьала, нас, иахьа умак угәы хьызшьо ашколқәагьы ҳамоуп. Хәыҷы-хәыҷла, нас, ишызгәасҭаз еиԥш, азҵаара комплекстә ҟазшьак аҭаны рызегь аӡбара ҳаҿуп. Абыржә иаҳҳәозар, ҵыԥх ашықәс иналагӡаны, нас, Гәдоуҭа араион ахадара рыцхыраарала Абгархықә ашкол аҿы, нас, афымца амҩангагақәа ԥсахын. Иара убасгьы, нас, Џьырхәа ашкол аҟны, Дәырԥшь ашкол аҟны, Уҭҳара ашкол, уа, нас, иҳацхрааит Аԥсны ахадара, Џьырхәеи, нас, Уҭҳареи ашколқәа рҟны. Ахәыҷқәа иахьа, нас, иԥханы итәартә азыҳәан аҭагылазаашьа алшарақәа аԥҵара ҳаҿуп, иазгәасҭаргьы сылшоит, ушьҭаҵәҟьа урҭ, нас, алшарақәа аԥҵаны иҳамоуп. Иаанхаз акосметикатә ремонтқәа, мамзаргьы, нас, уи ишахәҭоу еиԥш акапиталтә ремонтқәа ҟаҵазар, ҳазегь ҳгәы иахәоит, аха аҩаӡара, аҵара аганахьала ақалақь школқәа, мамзаргьы рашьҭахь игылоу иҟаӡам. Избан акәзаргьы, нас, ишәасҳәоит, уи шықәсык, ҩышықәса, хышықәса иналагӡаны аинформациа, астатистика, еиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа иҭалақәаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, нас, аинформациақәа аидкылара ҳаҿуп, уи, нас, сара саԥхьаҟагьы иаҿын, аха хышықәса ирылагӡаны иазгәасҭарц исылшо, ақыҭа школқәеи ақалақь школқәеи рҟны иҭалаз рхыԥхьаӡара инеиҟраны иҟоуп азуҳәаратәы иҟалоит. Ақалақь школқәа рхыԥхьаӡара иаҳагьы ишырацәоу ахәыҷқәа иҭоу рыла, аха ақыҭа школқәагьы џьаргьы иаҵамхаӡеит. Нас иҵегьы иазгәаҳҭо, иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет есышықәса имҩаԥнагоит аҳаракыра аҩадахьтәи, «Путь к вершинам» атәы ҳҳәозар, убрагьы иалахәхо даара ирацәоуп ахәыҷқәа. Ишызгәасҭаз еиԥш, еиҳараӡак аиааирагьы згаз, аԥышәарагьы згаз, ҵыԥх, нас, гәаҭарала, еиҳараӡак ақыҭа школқәа роуп. Уи, нас, изыхҟьазгьы, шьоукы, нас, Урыстәылаҟа аҭалара рҽазыркхьан, арахь рхы аладмырхәызаргьы ҟалоит, аха, нас, ҳҳәынҭқарратә университет атәы ҳбозар, ақыҭа школқәагьы иаҳагьы рхы бзианы иаадырԥшит убри аганахьала. Уажәы иҟоуп иара апрограмма, нас, ауниверситет ҳацхраауеит, иаҳҳәап, ацелевой хәыҷы хәыда-ԥсада аҵара иҵарц азыҳәан, убри аамышьҭахь араион ашҟа дгьежьырц азыҳәан. Имаҷымкәагьы дәықәҳҵахьеит ахәыҷқәа, урҭ, нас, рҵаратә ҵарагьы ҳацклаԥшуеит, мамзаргьы иара дара ахԥатәи акурс аҟны ианнеилак, уи, нас, зеиԥш практика џьара ҭыԥк аҿы Аҟәа араион акәымкәа, ҳарҭ, нас, иара Гәдоуҭантәи идәықәҳҵаз ахәыҷқәа ҳраион ашҟа иҳадаҳкыло ҳалагеит. Уи, нас, ауниверситет анапхгара ақәшаҳаҭхеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәагьы расҳәоит уи аганахьала. Дасу дахьалгаз ашкол аҟны, мамзаргьы иҟоуп изҳәо, сырҵаҩцәа сырцәыԥхашьоит, уакәымкәа даҽа школк аҟны ҳәа. Нас убри практика ҳасабла иҳадҳкыло ҳалаган, ахәыҷқәа иалго агьежьра ргәаԥхо аҟынӡа инеит. Избан акәзар, нас, иахьа иаразнак ауаҩԥсы уанидгыланы ашкол ашҟа аҵа аусура уаала ҳәа иоуҳәаргьы, ахәыҷы дацәшәоит. Мамзаргьы иара дыстудентума, ауниверситет далгаргьы дацәшәоит. Избан акәзар, ара аҭакԥхықәра даара иӷәӷәоуп. Убри азыҳәаноуп ишызгәасҭазгьы, арҵаҩы даара иавторитет шьҭыхтәуп ҳәа, иҩаӡара шьҭыхтәуп ҳәа. Избан акәзар, аҳақьымгьы, арҵаҩгьы урҭ агха ҟарҵар ҟалаӡом. Избан акәзар, ари ҳаԥыхьаҟатәи ҳаԥсҭазаароуп, иахьа иаҳааӡо аҿар убарҭ роуп ҳаԥыхьаҟагьы ҳԥеиԥш зырԥшӡо, Аԥсынрагьы иаҵагылоу, аҵара ҵаны, дара ишахәҭоу еиԥш рыуаҩра, рыԥсуара, рынамыс ныҟәырго, убас иҟоу аҿар ҳаиҵаҳааӡар, нас ажәытәуаа ирымҳәои, уанажәа уажәра ԥшӡахааит ҳәа, ҳажәрагьы дмырԥшӡои, ҳрықәгәыӷратәгьы ҳҟамлои? Убри азын хәыҷы-хәыҷла иадҳԥхьалоит ашколқәа рҟны, апрактика ҳасаблоума, нас ашколқәа рҟны иаанҳажьуеит. Шәеилкаауп, иара аҵыхәтәантәи сызҵаарагьы шәнапы иланы аҭак ҟашәҵеит ҳәа сҳәарц сылшоит, нас шәаргьы иацышәҵарц сҭахуп, уажәшьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит азыҳәан, иахьатәи арҵаҩы хықәкы хадас имазар акәу, девизс имазар акәу, иаҳҳәап, арҵаҩы ибзоуроу даараӡа ирацәоуп, ишырҳәаз еиԥш, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш реиҵааӡараҿы. Ианакәызаалакгьы арҵаҩы раԥхьа иргыланы аҭакԥхықәра дуӡӡа имоуп, избанда аҿар рааӡара. Уи амаҭәар мацара аҭира акәӡам раԥхьа игылоу, ауаҩы иааӡара. Ԥыхьагьы исҳәеит наҵшьны, ԥсуаҵас иахәыцуа, ҷаҳа аԥсышәала ицәажәо, гха думхаргьы ҟалап аматематика, хәыҷык дхьыцҳахар. Аха иԥсадгьыл агәыблыра иманы, иҭоурых идыруа, ҷаҳа аԥсышәала дцәажәо, идырра имоу ахы иархәаны, алыҵшәа анааирԥшлакгьы изыҳәаны зегь раԥхьаӡа арҵаҩ изыҳәан уи еиҳау ҳамҭоуп. Сызгәаанагарала, ахәыҷқәа бзиа убозароуп, ашкол ахь ҳаннеи, раԥхьаӡа ахәыҷқәа ҳҭахызароуп. Ааӡаҩык лаҳасабала ишәҳәарц ишәылшои, шәара шәусгьы акыр ихадоуп. Ихадоуп, ҳәарада, аха ахәыҷ баҳчаҿы уаннеи, зегь раԥхьа ахәыҷы иусура ибзианы умба, алҵшәа уоуӡом, ишԥаҳҳәахьаз, зегьы ауалафахәы ҳалацәажәеит. Ахәыҷ баҳчаҿоума, ашкол аҿоума, аԥара сырҳауеит ҳәа узнеиӡом. Уи ҳрызхәыцроуп ҳхәыҷқәа. Сара сан дырҵаҩуп, 44 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус луеижьҭеи, убас лҳәон. Сара исааӡахьеит, лҳәеит, ахәыҷқәа аӡәы ҵара иҵон, аӡәы изҵаӡомызт, нас хшыҩла, ҿиарала зегь еиԥшӡам, аха зегь раԥхьа иргылан дуаҩызароуп. Ламысла, патула дааӡазар ахәҷы, нас иаԥхьаҟа иара ихатәра идыразароуп, дшаԥсыуоу идыразароуп. Дзызку, милаҭ дызҵазкуа, иҭоурых идырны убас даҳзааӡар, хымԥада егьырҭ амаҭәарқәагьы шԥаидимкылари? Уи ауп ҳазегьы ҳнапы зызку, ҳҿар, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш урҭ роуп. Адамыр Вадим-иԥа, акрацышәҵозар, нас иахсыркәшо. Нас иацсҵоит сара, уи лаф ҳасабла иара ишызгәарҭаз еиԥш иацсҵар исҭаху, раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы дҳааӡароуп. Избан акәзар, аҵараҵаҩцәа зегьы усҟаара ибзиазҭгьы, ҳарҭ ажәларқәа адунеи аҟны, иаҳҳәап, иара абџьарқәагьы ҟалаӡомызт. Убри азыҳәан раԥхьаӡа иргыланы ауаҩԥсы ауаҩԥсы ишҟа агәыблыра иоуны дааӡатәуп. Ауаҩԥсы ауаҩԥсы ипату иқәырҵо ианыҟалалак, усҟан нас иҵегь аицынхарагьы иаҳагьы имариахоит, насгьы ахәыцшьа, азнеишьа аԥсҭазаараҟныгьы зынӡа аҽакала иҟалоит. Иҭабуп идуӡӡаны, нас иахьа ҳаидызкылаз зегьы, даара ихадоу зҵаароуп иахьа ашкол аҭагылазаашьа, абри шәахьазнеиуа, игәыгәҭажьны иахьшәымам, даара ҳгәы иаахәоит. Ҳарҭ нас ҳара ҳус ҳаҿызаауеит, иҳалшо ала, уи нас аныԥшуа иоуп избаша, арҵаҩцәа рганахьала ишызгәасҭаз еиԥш, ҳазқәгәыӷуа рацәаҩны иҳамоуп, аҿаргьы еиҵаҳааӡалоит, иҵегь ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш иахьынӡаҳалшо ҳавагыланы иҳарԥшӡоит. Иҭабуп идуӡӡаны уи аҽазны. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ибзиаӡаны еилаҳкаауеит арҵаҩы иџьабаа, уи ишымариам, Сгәы иаанагоит, шәара шәус бзиа ижәбоит, уи азыҳәаноуп шәзырҵаҩцәоу ахәыҷқәа зышәааӡо. Иҭабуп даараӡа, сызҵаарақәа маҷк иаартызаргьы саҭашәҵарым ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы ҳгәы иҵхо проблемоуп, уи азоуп ҳзалацәажәо. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.